Aku kan mau nanya, Mam, ini itu aku punya anak masih dapat apa dia tuh? Dia makan tuh. Iya nih, malam ini nih yang kami malam Jumat di bawah, jadi nak bantu nyuruhnya ke Habhas, gimana? Ya, Ah, itu nian. Terus lah dimakamkan, Bik, eh? Iya. Ya Allah. Dikit pakaian itu gal. Iyo, dak boleh, Bik. Dianggap wong corona apa kali? Pokoknyo Mek Nari kalu meninggal, emakku, mertuaku, kami datang dari sini, Bu. Datang dari sini, Bik. Bukan jauh ni, Bandar Lampung lah, Kak. Tunggu wong lagi. Itu sakit dikit be, salah rumah sakit. Ayo. Katanya corona. Iya, batuk-batuk dikit lah corona. Corona. Iya. Itu ibu itu. Apa siapa bawa kasur, gek? Ya Allah. Kasur dek itu, dek itu mah. Kasur-kasur di Jakarta, kan? Kemarin masih sehat dia ngumpul-ngumpul. Jadi dak mau masang tenda tadi, wong lah masang. Itu lah masang. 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 Iya. Mau di, itu baju putih kalau begitu. Lebaran tadi kan terakhir lah, Lebaran itu. Ya, Pak, kami nak gambar dulu, Pak. Dia baju putih. Iya, nak Lebaran tadi. Iya. Oh, ini dia, no, foto. Oh, ya Allah. Dak kate mimpi-mimpi semalam, Bu, ya, gitu. Sakit mata tadi. Ayo. Satu tu dibangunkan anakku. Penny tu. Bangun lagi baca Yasin kan. Jam 1 malam tu dibangun ke Penny. Dapat kabar tu dari Perak, Bu, ya? Terus yang ni lah, tengah hari ni tidur. Ibu lagi apa? Lagi makan tadi, Bu? Ngapo ngan dak ade bangun ke nami? Ngan diwean. Sian, pagi nak ke pasar. Cynthia tu ado nak? Ado dah itu. Iya, Cynthia tu.